Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom txheeb tsoom ze, tsoom nkauj muam phooj ywg, thiab tsoom mloog sawv daws txhua leej txhua tus. Zoo siab hnub no kuv yuav muab ib zaj dab neeg los hais rau peb mloog tsim ua kev lom zem nyob rau saum huab saum cua no mus li ib pliag zog. Zaj dab neeg uas kuv yuav hais tom ntej no muaj lub npe hais tias Txiv Nraug Ntsuag thiab Nkauj Kab Lias. Yog li ntawd tsis hais lub sij hawm thaum koj nyob hauv tsev, koj caij tsheb taug kev los yog nyob tom qhov chaw ua hauj lwm, los yog nyob qhov twg los kuj xij, yog tau hnov zaj dab neeg no lawm thov kom koj tsuas ntsib kev kaj siab lug thiab nyob lom zem xuav npo xwb yom. Zaj dab neeg no nws kuj yog ib zaj dab neeg uas qub qub uas thaum ub kuv niam hais rau kuv mloog, ces nws yeej yog dab neeg lawm xwb tiag tiag. Tej qho nws kuj yuav txaus ntseeg, tiam sis muaj tej qho kuj yuav tsis txaus ntseeg. Tab sis txawm li cas los peb sawv daws sib cog mloog ua kev lom zem xwb txhob xav li cas na. Yog li peb sib cog mus mloog zaj dab neeg raws li tom ntej no yom. Puag thaum ub ces txawm muaj ob tug kwv tij uas yog kwv tij ntsuag lauj, niam thiab txiv tuag tso tseg puag thaum tseem yau yau, dai kwv tij dai neej dai tsav nyob nrog zej nrog zos nyob. Ob kwv tij no kuj nyob nyob los, ces tus tij laug nws kuj los muaj poj muaj sev. Tus tij laug no nws lub hnub nyoog kuj muaj thaj tsam li ntawm 30 tawm 40 xyoo lawm. Ho nyob li tus kwv no nws ces nws hnub nyoog tsuas muaj li thaj tsam li ntawm 18 hab 19 xyoo ntawd xwb. Ces tus tij laug nws kuj ho muaj ib tug tub hnub nyoog thaj tsam li ntawm 5 6 xyoo ntawd lawm thiab. Nyob li ntawd tus tij laug no mas nws yeej hlub hlub nws tus kwv vim rau qhov niam thiab txiv yeej tuag tso tseg puag thaum tseem yau yau ces yeej paub txoj kev txom nyem heev ces yeej hlub nws tus kwv na. Tab sis hais txog ntawm tus niam tij no mas tsis tshua hlub tus kwv heev vim rau qhov hais tias tus kwv no nws ho nrog nkawd nyob xwb ces tsis tshua hlub heev. Ces nyob li ntawm tus tij laug mas nws ho yog ib tug tij laug ib tug tib neeg uas txawj txawj ua neeb ces nws ua neeb qab zej rau hauv zos, ua neeb liaj tog qaum pem, hauv ntiaj teb rau saum qaum ntuj tib si lauj. Ces yog thaum tus tij laug tseem nyob hauv vaj hauv tsev no ces tus niam tij ntawd nws kuj hlub tus kwv thiab nws kuj ho tsis ua li cas thiab. Tab sis yog thaum tus tij laug ntawd nws mus ua neeb lawm nws mus ib txoj kev deb lawm ces tus niam tij no nws tsuas yog tab nrog txib tus kwv ntawd mus ua liaj ua teb mus de zaub nyuj zaub nees, tseg nkawd ob niam tub nyob hauv tsev xwb lauj. Ces nyob nyob muaj ib hnub tus tij laug nws txawm mus ua neeb rau puag qaum ntuj, neeg qaum ntuj tuaj hu mus ua neeb rau puag qaum ntuj lawm ces kom tub ntsuag mus ua teb mus de zaub nees no lauj. Ces tub ntsuag thiaj li ev ib rab khib thiab thiaj mus rau puag tom teb lawm. Thaum tub ntsuag mus txog puag tom kev ua cas pom ib tug kab lis nyob rau hauv plawv kev, tib neeg muab tsuj mus tsuj los twb paim quav tag, tshuav tuag lawm xwb tab sis mas pom nkaus lub yav taub hau pem tseem di nti. Ces tub ntsuag thiaj khaws coj mus tso pem qaum kev pem lub qab puav ntoo de dej nplooj pua rau hauv muab tus kab lis tso rau saud. Ces tub ntsuag thiaj hais rau kab lis tias, Me kab lis, ua cas koj yuav txom nyem ib yam li kuv thiab? Tib neeg tus hlob tus yau tuaj dhau kev mus los yuav muab koj tsuj ua rau koj tshuav tuag lawm xwb. Ces kuv mam li muab koj khaws coj los cia rau ntawm no es koj thiaj tsis txom txom nyem os. No ces tub ntsuag thiaj muab ib daim nplooj coj de coj los pov rau thiab. Tub ntsuag txawm cia li ev rab khib dhau rau puag tom teb lawm lauj, ces nws thiaj mus ua ib hnub teb. Ces yuav tsaus ntuj nws thiaj de tau ib khib zaub nyuj zaub nees ntawd los. Nws thiaj li los txog rau ntawm ntu kev uas nws muab tus kav liaj khaws tso pem qaum kev. Nws twb los dhau zog tom ntej me ntsis lawm. Nws xav tau tias, Ub, tus kav liaj puas tau kuv khaws puas tseem nyob lawm ne? Nyuam qhuav xav tau li ntawd xwb ua cas hnov kiag ib lub suab poj niam hais kiag pem qaum kev tuaj hais tias, Tub ntsuag, koj twb los lawm los? Tos kuv nrog koj mus thiab os. Ces tub ntsuag mam tig kiag mus saib pem qaum kev no hais ua cas pom ib tug hluas nkauj zoo nkauj, hnav ib ce khaub ncaws dawb dawb ho plaub hau ntev ntev npws loo txij nkaus ntawm pob tw, caj xyos nciav ho plhu xyoob xais zoo nkauj zoo nkauj lauj. Ces tub ntsuag txawm txaj txaj muag, tub ntsuag cia li khiav kiag mus tsis teb nws li. Ces nws thiaj khiav khiav los hais rau tub ntsuag tias, Ntsuag, tos kuv mas, ua cas koj tsis tos kuv li na? Ces ntsuag thiaj mus hais rau nkauj kab liaj hais tias, Tus muam, es koj yog leej twg os, ua cas koj ho hais li no rau kuv, koj ho los caum kuv li no? Ces nkauj kab liaj thiaj hais tias, Tub ntsuag, tos kuv es kuv nrog koj mus thiab. Kuv yuav mus nrog koj nyob, kuv mus yuav koj. Kuv ces txawm yog tus kab liaj uas tau koj pab kuv ntag, tus kab liaj uas tau koj muab khaws tso pem qaum kev ntag. Ces ntsuag tias, Ub, tsis yog pob, koj yog ib tug tib neeg ntawm tus kab liaj xwb ne. Ces ntxawm tias, Tsis yog ho, kuv yog kab liaj ho. Koj tsis ntseeg koj saib ntawm no me. Ces nws tsa loo qhov tsos rau ntsuag saib. Ces ntsuag saib no ces pom tias kab liaj tseem dai dai hauv qhov tsos tiag lauj. Ces ntsuag nws thiaj tias, Ua li tus muam, koj tseem yog es tus kab liaj puas tag tiag tiag ntag los? Ces ntxawm thiaj tias, Yog mas, kuv yog tus kab liaj puas tag tiag tiag. Ces ntxawm tias, Yog cia kuv nrog koj mus tub ntsuag, kuv mus nrog koj nyob ua koj poj niam na. Ntsuag thiaj tias, Ub, tus muam, kuv yog ib tug neeg txom txom nyem xwb, koj es zoo nkauj cuag tus ntxhais huab tais, cuag ib tug ntxhais nom ntxhais tswv xwb, koj yuav mus nrog kuv nyob tau li cas? Kuv lub neej nrog niam tij thiab tij laug nyob xwb, niam tij twb tsis hlub kuv thiab. Xyov kuv lub neej yuav zoo li cas los yuav tom ntej twb tsis muaj chaw nyob, koj yuav mus nrog kuv nyob li cas? Ces Nkauj Kab Liaj hais tias, Tub ntsuag, koj txhob poob siab, txawm koj lub neej yuav zoo li cas los kuv yeej txaus siab nrog koj nyob. Kuv mus nrog koj nyob lawm wb mam li mus khwv, wb mam li mus nyob wb mam mus khwv. Ces ntsuag tias, Tsis kam tus muam, kuv txom txom nyem es tsis kam, kuv li cas ntshe kuv yeej tsis yuav koj. Ces Nkauj Kab Liaj thiaj hais tias, Ntsuag, koj tsis kam yuav kuv koj lam pab kuv dab tsi? Koj tsis kam yuav kuv koj kuj cia kuv tuag kuv mus es koj ho txhob pab kuv. Yog koj pab kuv lawm ces kuv yuav yuav koj hov. Yog koj tsis yuav kuv ces koj txawm muab kuv tua kom kuv tuag kiag mus es kuv thiaj li zoo kuv lub siab lawm, thiaj li yuav kam na. Ces ntsuag ua tsis tau tes no tias, Ua li mas yog koj tias yuav los yuav, tiam sis mas kuv tij laug tsis nyob lawm ces tshuav kuv niam tij xwb ces ntshe yog tam sim no wb mus ces kuv niam tij kawg muab kuv tua pov tseg kawg cem kuv xwb. Tej zaum ntshe kuv yuav coj koj mus nyob tom peb lub txhab es cia thaum twg kuv tij laug los tso kuv mam li coj koj los, es kuv tij laug thiaj li yuav hais tau kuv niam tij thiab thiaj muab koj wb sib yuav tau na. Ces Nkauj Kab Liaj kuj hais tias, Ua li koj hais mas tub ntsuag, yog koj tij laug tsis nyob lawm no los cia kuv mus nyob tom lub txhab tos koj, txawm yuav tos ntev npaum li cas los kuv txaus siab, tsuas yog tau yuav koj xwb. Ces ntsuag thiaj coj Nkauj Kab Liaj mus nyob rau tom lub txhab tom teb lauj. Ces ntsuag muab nws cia rau tod lawm ces ntsuag tias, Ua li ntawd koj nyob ntawm no na, kuv mus tag kis kuv mam rov qab tuaj, mam tuaj saib koj, mam tuaj nrog koj nyob. Ces Nkauj Kab Liaj hais tias, Ua li os tub ntsuag, ces koj mus tsev, tag kis yog koj es muaj ntuag tej no ces koj nqa tuaj rau kuv saws kuv thiaj tsis laj laj nyob na. Ces ntsuag txawm tias ua li, ces ntsuag dhau los tsev lawm lauj. Ces ntsuag los tsev ces ntsuag thiaj los pw ib hmos tag kis. Ntsuag ua tsuag tsuag tshais noj ntsuag thiaj yuav tuaj. Ces ntsuag thiaj hais rau niam tij tias, Niam tij, muab koj ib qho ntuag kuv coj mus saws, lub sij hawm thaum twg kuv ua teb kuv so ntawm kuv tau saws thiaj tsis laj laj nyob no. Ces niam tij tias, Ub ntsuag, koj es nim txawj saws thiab? Ntsuag thiaj teb tias, Niam tij, kuv txawj kawg mas. Thaum koj tsis tau los es wb tseem nrog niam thiab txiv lawv nyob ntawd, niam thiab txiv nkawd tseem nyob ntawd, kuv nrog kuv niam sawv saws thiab, es ces muab ib qho kuv coj mus saws no. Ces niam tij thiaj muab tau ib qho ntuag rau ntsuag nqa mus. Ces ntsuag thiaj ntim ib pob mov su thiab ntsuag nqa cov niag ntuag ntawd coj mus rau nkaum kav liam sawv no lauj. Ces ntsuag mus txog puag tom teb tom lub txhab ces ntsuag txawm nce mus rau saum txhab, nqa cov mov mus rau nkaum kav liam noj thiab nqa qhov ntug rau nkaum kav liam sawv. Ces nkawd thiaj mus nyob rau hauv sib tham sib tham ib pliag, nkaum kav liam noj tshais noj tsau. Ces nkaum kav liam thiaj nrog tub ntsuag nkawd mus puag tom teb, nkawd mus ua teb lauj, ua teb. Thaum tav su ntawd ces nkaum kav liam thiaj los ua su rau nkawd noj thiab nkaum kav liam thiaj los sawv ntuag me ntsis lub sij hawm sau tav su ntawd. Ces nkaum kav liam mas yog ib tug neeg txawj txawj sawv ntuag thiab sawv tau nrawm nrawm heev. Ces thaum nkawd noj su tsau so li ib pliag xwb ces nkaum kav liam twb sawv tau nws cov ntuag txaus tiav tag lawm. Ces nkawd thiaj rov qab mus ua teb ib hnub yuav tsaus ntuj, ces nkawd rov qab los. Ces nkaum kav liam los nyob rau saum txhab lawm, tub ntsuag thiaj li dhau los mus tsev. Ces tub ntsuag thiaj li nqa cov ntug ntawd los rau niam tij. Thaum los txog niam tij hais tias, niam tij hais tias, niam tij, hnub no kuv mus ces lub sij hawm kuv so kuv thiaj li sawv tau cov ntug no, es muab koj saib saib puas zoo. Ces niam tij muab saib kiag no cas sawv tau ib co ntug zoo zoo, muab saib ces nws tseem zoo tshaj niam tij sawv lawm thiab lauj. Niam tij thiaj tias, ub ntsuag, koj txawj sawv ntug koj thiab lawm yom. Ntsuag tias, kuj lam sawv dog dig thiab mas niam tij. Ces ntsuag kuj rov qab pw pw ib hmos tag kis. Ntsuag rov qab mus ua teb ces ntsuag rov qab hais rau niam tij tias, niam tij, rov qab muaj ib qho ntug kuv nqa mus sawv, ib qho maj kuv coj mus sawv. Ces niam tij tias, ub ntsuag, koj niaj hnub mus ua teb xwb koj pheej nqa mus sawv ib chim koj ua tsis tau liaj tsis tau teb. Ntsuag tias, niam tij, kuv nqa mus sawv lub sij hawm uas kuv so xwb os, tab sis zaum no koj muab kom ib nyuag ntau zog na, kuv nqa mus sawv thiaj li txaus kuv sawv. Ces ntsuag thiaj tuaj mus ua teb lauj, thiaj nqa cov ntug ntawd tuaj mus ua teb. Tuaj mus txog tom lub txhab ces rov qab mus hauv txhab mus nrog ntxawm nyob ib pliag hauv thiab nqa mov mus rau ntxawm noj. Thaum ntxawm noj tshais tsau noj mov tsau ces nkawd ob tug thiaj rov qab dhau mus rau puag tom teb. Ces rov qab mus ua teb txog caij tav su, ntxawm thiaj rov qab los ua su rau nkawd noj, thiaj rov qab los sawv ntuag. Thaum nkawd noj su tsau so so li ib pliag nkawd kuj rov qab mus ua teb. Ib hnub tsaus ntuj ces nkawd rov qab los tsev. Ntxawm rov qab los saum txhab lawm, ho ntsuag rov qab los tsev, ces nqa cov ntug los rau niam tij dua thiab. Los nqa ntau mus ntawd los ntsuag kuj muab sawv tag lawm thiab lauj. Ces niam tij tias, ub, ces niag ntsuag no yuav txawj sawv ua luaj tseem zoo tshaj kuv thiab, tab sis niaj hnub mus sawv no xwb xyov nws puas ua teb los tsis ua ne no ces ntsuag rov qab los pw ib hmos tag kis, ua tshais noj tsuag tas rov qab pais. Ces ntsuag thiaj hais rau niam tij tias, niam tij, thiab no koj muab cov maj no kom ntau zog kuv coj mus sawv, ua tias nkaus tsis txaus kuv sawv li. Ces niam tij thiaj tias, ua li mas. Niam tij tsis hais dab tsi thiab niam tij thiaj muab kiag ib qho ntau ntau rau ntsuag nqa mus sawv, ib qho maj ntau ntau ntsuag nqa mus sawv. Tab sis niam tij xav tias, ces kuv sim lawv qab mus saib saib nws mus ua li cas, ua cas nws ho yuav nqa ntau zuj zus zuj zus mus seb nws ua puas tau los tsis tau tiag, ua cas nws ho yuav nqa ntau tag npaum mus li. No ces ntsuag thiaj mus lawm ces ib pliag niam tij thiaj lawv qab mus lauj. Ces ntsuag mus txog tom teb ntsuag ces nce mus saum txhab lawm. Ces niam tij nyob tom no mloog cas hnov tham lub loov loos ces niam tij thiaj khiav khiav mus xauj hauv lub txhab na, ua cas pom muaj ib tug hluas nkauj zoo zoo nkauj hnav cov khaub ncaws dawb dawb nrog ntsuag nyob hauv ces ntsuag nkawd sib tham mas maum nkaus li nkawd twb sib sib swm li niam txiv lauj. Ces niam tij thiaj tias, ub, niag ntsuag no ntshe nws coj leej twg ib tug ntxhais coj los zais rau hauv no ntag, zaum no ces kawg tau plaub xwb lauj. Ces niam tij tsis hais dab tsi thiab niam tij cia li tig loo rov qab los tsev lawm. Ces ntsuag thiaj li, nkawd thiaj li noj tshais tag ces nkawd thiaj li mus ua teb ib hnub ces rov qab los tsev. Ces thaum ntsuag nqa cov ntug los txog tsev, cev kiag rau niam tij xwb ces niam tij thiaj hais tias, Ntsuag, ua cas es kuv pom koj nyiag leej twg ib tug ntxhais coj los tso rau tom txhab tod? Es puas yog koj mus nyiag leej twg tus ntxhais coj los tso tom txhab tod es koj mus tham tas li xwb? Koj puas paub tias peb lub neej no txom nyem npaum no, koj yog niag tub ntsoj tub ntsuag xwb na, koj yuav mus coj leej twg tus ntxhais zoo nkauj cuag ntxhais nom ntxhais tswv nyob tod xwb, koj tsis ntshai tsam ib chim tuaj ua plaub ua ntug rau peb cas? Koj puas paub tias koj tij laug los txog ces koj tij laug kawg muab koj tua pov tseg xwb ntag na. Ces ntsuag thiaj li mam piav ib puas tsav yam uas ntsuag tau mus ntsib ntxawm los yog Nkauj Kab Lias ntawd li cas rau niam tij los. Txawm piav tag no niam tij yeej tsis nkag siab, niam tij tsis tseev. Niam tij tias koj cia li mus muab nws tua pov tseg na, yog tias ho muaj tseeb npaum li koj hais tias tsam ib yim yog nkauj dab xwb, ces koj cia li muab tua pov tseg, tsam ib chim ces ho los ua vij ua sw rau peb thiab. Ces ntsuag ua tsis tau tes lauj, ces ntsuag tias, thiaj teb niam tij tias ua li mas niam tij, yog koj hais li ntawd los kuv mam muab nws tua pov tseg. Ces ntsuag thiaj quaj quaj lauj, ntsuag thiaj quaj quaj xav hais tias ua cas nws yuav tsis yog dab no, yog ib tug dab li niam tij hais ntawd ces nws yuav muab kuv tom los ntev lawm. Tiam sis nws yeej tsis yog dab, nws ib tug hluas nkauj tiag tiag xwb. Tab sis ces niam tij yuav ua heev mus ntawd ces ntshe kawg yuav tau muab tua pov tseg, tab sis mam li mus ua tib zoo hais rau Nkauj Kab Lias seb Nkauj Kab Lias pom zoo li cas lauj. Ces ntsuag txawm hov hov ib rab niag riam ntse ntse lauj, ces raug kev hov kev quaj lauj. Ces hmo ntawd ntsuag thiaj hov tau ib rab riam cia kaj ntug tag kis, ntsuag thiaj ua tshais noj tsuag tsuag. Ces tag kis ntawd ntsuag txawm cia tsis nqa cov maj mus sawv ntug lawm lauj, ntsuag cia maj nroos mus tom teb lawm xwb. Ces ntsuag mus txog tom teb, ntsuag thiaj li nqa mov mus rau Nkauj Kab Lias noj. Ces ntsuag txawm quaj quaj. Nkauj Kab Lias thiaj nug hais tias ntsuag, koj quaj dab tsi? Koj twb muaj kuv lawm ne, koj tsam quaj dab tsi thiab? Ces ntsuag thiaj tias Nkauj Kab Lias, xyov yog ua li cas twb tau koj los nrog kuv nyob, kuv twb zoo siab tshaj plaws hais tias zaum no kuv yuav tau poj tau sev thiab tau koj yog ib tug hluas nkauj los ib tug poj niam zoo zoo no, tab sis ua cas kuv tij laug twb tsis tau los li, kuv niam tij ho los paub ces nws yuav kom kuv cia li muab koj tua pov tseg, tsam tij laug los ces tij laug muab niam tij thiab muab kuv wb hlais pov tseg xwb. Yog li ntshe zaum no kuv yuav tau ua li kuv niam tij hais los xyov yuav ua li cas. Nyob li ntawm koj ne, koj yuav hais li cas rau kuv thiab? Ces Nkauj Kab Lias thiaj hais tias, tub ntsuag, ua li koj niam tij hais los mas, kuv los no ces yeej yog kuv los yuav koj xwb na, los yuav koj xwb, tab sis yog koj niam tij ho tsis tseev los muab kuv tua pov tseg li koj niam tij hais es thiaj zoo koj niam tij lub siab na. Txawm hais tias tiam no tsis tau koj ua kuv tus txiv los ces lwm tiam yog muaj tiag wb mam los ua niam txiv. Ces ntsuag thiaj quaj quaj, ntsuag thiaj hais tias, Nkauj Kab Lias, yog li koj txhob xav li cas rau kuv na, tej zaum ntshe kuv yuav tau ua li kuv niam tij hais lawm. Tiam no yog kuv tsis tau koj los puas chawj, tab sis cia lwm tiam kuv mam thov los ua ib tug neeg kom muaj niam muaj txiv, ua ib tug neeg txawj neeg ntse, los ua neeg nom neeg tswv es kuv thiaj li tau koj thiaj li phim koj. Es tej zaum ntshe kuv yuav tau ua li kuv niam tij hais lawm, thov koj txhob tu siab rau kuv nawb. Ces Nkauj Kab Lias hais tias, tub ntsuag, kuv tsis xav li cas tsis tu siab rau koj, twb tsis yog vim koj, vim koj niam tij xwb. Koj cia li nqis tes tam sim no. Ces Nkauj Kab Lias txawm khoov kiag nws lub caj dab, ntsuag thiaj li xuas ntsuag rab riam uas ntsuag hov ntse ntse nag hmo ntawd tib riag ua rau Nkauj Kab Lias caj dab tu nrho lawm lauj. Ces zaum no ntsuag cia li quaj quaj lauj, ces ntsuag mus ua teb ib hnub ces ntsuag mas quaj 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 qhov muag o luaj khob pib txwv xwb lauj. Ces ntsuag niaj hnub niaj hnub quaj, ua cas thaum tij laug mus ntawd lawm ces tus me nyuam tub uas tij laug tus me nyuam tub ntawd nws nyob ces nws cia li ho mob mob, ces lub sij hawm thaum uas niam tij kom ntsuag muab Kab Lias tua no lawm ces nws tus me nyuam tub ntawd cia li mob mob nws cia li tuag lawm thiab lauj, ces nws cia li ho tuag mus lawm. Ces nyob nyob muaj ib hnub tij laug thiaj rov qab los lauj, thiaj los txog ua cas pom ntsuag quaj quaj tib tug niag qhov muag o o luaj lub khob pib txwv, ho nrhiav nrhiav tsis pom tus me nyuam lawm lauj. Ces thiaj qhia hais tias tus me nyuam ces thaum tus tij laug mus tsis tij laug los ces nws twb tuag lawm es twb muab ua dab ua qhuas tag, muab coj mus faus tag lawm. Ces tus tij laug los txog tij laug quaj quaj heev lauj. Tij laug thiaj ho nug ntsuag tias ua cas ntsuag ho yuav quaj tag npaum, ntsuag lub qhov muag yuav o tag npaum thiab. Ces ntsuag thiaj qhia ib puas tsav yam li qhov uas niam tij kom ntsuag mus ua ntawd thiab tej uas ntsuag mus ntsib ntsuag tus poj niam los yog ntsib niam Nkauj Kab Lias li ntawd rau tij laug ces tij laug tias, Ntsuag, Tus ntawd ces yeej yog koj tus poj niam ntag los mas, ces koj niam tib lub siab yuav phem tag mus ntawd li, es tseem kom koj mus muab nws tua pov tseg lawm thiab. Koj niam tij mas yog ib tug neeg siab phem tiag tiag li. Tab sis me kwv ntsuag, yeej tsis tau lig thiab teeb thaj, ces kuv yuav mus ua neeb tsa kom es nkaus koj li rov qab sawv los ua koj tus poj niam na. Ces Ntsuag thiaj npaj zoj zeeg mus teeb thaj lauj. Ces thaum Ntsuag twb teeb tau lub thaj, ces tij laug thiaj yuav nqis tes ua neeb, tij laug thiaj hais tias, Me kwv ntsuag na, koj kav tsij npaj kua dis kom txias txias tos. Thaum kuv mus ua neeb mus raws tau nws tus ntsuj, mus tsa tau nws sawv los ces koj kav tsij muab zaub muab mov rau nws noj kiag na. Ces Ntsuag thiaj teb tias, Ua li os tij laug, ces kuv mam li npaj zaub npaj mov tos es koj kav tsij ua neeb, li cas los thov koj ua tij pab rov qab mus tsa kom Nkauj Kab Lis sawv rov qab los nawb. Ces tij laug thiaj li nce thaj ua neeb lauj, ua neeb mus ib chim, ces saib mas Nkauj Kab Lis nws kuj tshiab zuj zus zuj zus tuaj lawm lauj. Ua mus ib chim ces ua cas lub caj dab ntawd nws cia li rov qab los txuas rau. Ua neeb mus ib me chim ces Nkauj Kab Lis rov qab plhu tshiab khiv tuaj lawm lauj, pom ntshav khiav yeev lawm. Ces tij laug ua neeb mus li ib pliag zoj ntxiv, Ntsuag saib na has ua cas Nkauj Kab Lis tib tug tawm vwm lug ntsej muag liab ploog lawm xwb lauj. Ces zov zov ib nyuag pliag ntxiv, ua cas Nkauj Kab Lis txawm cia li rua muag thiab hais rau Ntsuag tias, Ntsuag, tsa kuv sawv, kuv sab sab li os. Ces Ntsuag thiaj tsa kiag Nkauj Kab Lis sawv lauj. Nkauj Kab Lis thiaj tias, Ntsuag, kuv tshaib tshaib plab li, muab mov rau kuv noj. Ces Ntsuag thiaj li muab mov kua dis rau Nkauj Kab Lis noj tsuag tsuag, Nkauj Kab Lis thiaj tsau. Ces tij laug thiaj li ua neeb, ces thaum tij laug ua neeb tsa tau Nkauj Kab Lis sawv lawm, tij laug ho mus pom tij laug tus me tub nqa ib tug lau qaib mus ua ntej kiag rau puag tod lawm. Tij laug hu npaum cas los hu tsis tau, raws npaum cas los raws tsis laib li lauj. Vim rau qhov lub cev ntiaj teb ces lawv twb muab nws faus lawm ces tij laug thiaj mus raws raws tsis tau ces tij laug quaj quaj caum caum tsis tau ces tij laug thiaj nqis neeb los txog. Tij laug thiaj hais rau Ntsuag tias, Me kwv Ntsuag thiab me niam ntxawm, neb kav tsij ua neej sib sib hlub nawb, neej sib sib hlub es twb tsa tau niam ntxawm nrog koj nyob ces neb ua neej sib sib hlub mus es niam tij siab phem phem ces muab niam tij xuab mus ua yoov qaib, ntshe kuv raws raws kuv tus me tub tsis tau ces ntshe kuv yuav ua ib siab tso lub ntiaj teb no tseg, ntshe yuav tso neb ob tug ua kwv tseg, tshuav neb nyob neb sib sib hlub li yav tom ntej nawb. Ces tus tij laug thiaj li muab niag niam tij ntawd tib xuab ua nws niam tij ua kiag cov yoov qaib ya nrov voog lawm xwb lauj. Ho tij laug ces chim chim siab tu tu siab ces tib nrig nphau ntsos ces tij laug tuag kiag lawm lauj. Ces zaum no tshuav tub ntsuag thiab Nkauj Kab Lis nkawd lawm xwb ces nkawd thiaj muab tij laug coj los ua dab ua qhua, muab tij laug coj mus faus tag ces nkawd thiaj los ua lub neej nyob muaj tub muaj ki lauj, ua lub neej zoo zoo, sib sib hlub los lawm lauj. Ho ntawm niam tij ces thiaj los ua cov niag yoov qaib uas thaum sawv ntawd thiab tsaus ntuj yus mus nyob nraum zoov es ntsaus ntsaus yus qhov muag ntawd na, niam tij ces los ua cov yoov qaib ntawd lawm ces raws li dab neeg ces niam tij yog cov niag yoov qaib ntawd ces thiaj los ntsaus ntsaus sawv daws qhov muag na. Ces zaj dab neeg no nws kuj los xaus txij li no lawm xwb. Es tej zaum ntshe twb ho tsis raug nej lub siab los thov zam lub txim thiab na. Es yog ho raug leej twg lub siab no los ho pab nyem like thiab ho mus nyem rau qhov tij tam yog subscribe thiab nias rau lub tswb pub rau kuv thiab na. Ua sawv daws tsaug ntau ntau.